Гоч Сербия з рока на рок вше худобнєйша, остатнї податки указую же нам вше баржей грожи затитосц. Яки то причини же рошнє число дзецох котри маю звишок тилесней маси и яки звикнуца младих кед слово о костираню? Кажде пияте дзецко у Сербиї возросту од 7 по 18 роки ма звишок тилесней чежини, указали податки Института Милан Йованович Батут. Податки за предшколски возрост ище ше обрабяю, алє уж обачене же дзеци вше тлустейши. Дохторе гваря же за тото виновата калорична пожива и нєдостаточна физична активносц. A glavni uzroci su svakako loša, odnosno neadekvatna. Главна причина то вшелїяк нєадекватне костиранє, бо важне же цо и кеди дзеци єдза. Часто ше дзеци нєправилно костираю, прескакую фриштик, котри представя найважнєйше єдзенє и за нїх, и за одроснутих, и понагляю до школи, нє сцигню фриштиковац, и єдза або на вельким одпочивку, або нє єдза нїч до полудзенку. Кед приду дому на полудзенок, оєдаю ше и до вечара уноша до орґанизма вецей калориї як цо им треба. Значи, погришни ритем и состав порцийох. Обачлїва вше векша конзумация єдлох зоз киоскох, штучних сокох, бо родичом лєгчейше тото порихтац або дац дзецом пенєжи же би себе купели, а им то одвитує, бо то смачне и тото єдза їх парняки. Вше менєй ше є з ложку, вше менєй ше є желєняви и интеґрални житарки. Найвекши проблем пре нєправилне костиранє зявює ше у висших класох основней и у стреднєй школи, кед млади єдза преробену и масну поживу. О костираню дзецох у дзецинских заградкох стараю ше фаховци, котри планую як будзе випатрац єдловнїк котри дзецом оможлїви идеалну комбинацию протеинох, угльових гидратох и минералох. Ali najviše tu kuvano jelo. Найвецей єст варени єдла. За фриштик доставаю дацо на хлєб, дакеди ґрис, то дзеци любя. Ужина звичайно млєко и овоц, дакеди кекси и колач, алє нє часто. За полудзенок вше варене, даяка юшка, печене месо, углавним млєте, по традициї пасуля, паприґаш, фашири, завиши од сезони, кед лєто, вец полнєта паприґа. Дзеци у керестурскей дзецинскей заградки знаю котра то здрава пожива, алє припознали же дзеч нє єдзе и лакотки. Яно, цо ти найволїш єсц од желєняви? Любим кукурици, яблука, паприґи и любим грозна. Любим тото, як ше вола, огурки, любим парадичи и любим маркви, любим кромплї, любим грозна, любим того грашку и любим млєка и любим банани, любим кукурици и нїч вецей. А поведз ми, цо найволїш єсц ту у Оводи, кед вам даю за полудзенок? Цо ци ше найбаржей пачи, хторе єдло? Дювеч. Банани, парадичи, маркви, ґереґи и банани, вишнї, грозна. А поведз ми ище, цо по твоїм думаню здрава пожива? Од чого дзеци крашнє рошню? Од пасулї и од кукурици и од грашку и од цибулї. Кукурица, то вишня, лимун и огурки два и то, да, марква и ягода и ту исто тота, як ше вола, ґереґа. А ту мам и банану, и грозна, и нїч вецей. И то можеме повесц же шицко здрава пожива? Гей. А цо ти од того найволїш єсц? Грозна. А за полудзенок? За полудзенок любим шпаґети. Затитосц у дзецинским возросту може виволац рижни охореня, окреме диябетес, початок атеросклерози, хороти шерца и кревових судзинох. Прето фаховци апелую на родичох же би з власним прикладом дзецом указали цо треба єсц. A druga stvar koja je vrlo bitna i koju je vrlo bitno svojim primerom... Друге, цо барз важне и цо важне з власним прикладом дац дзецом, то физична активносц. То барз важне у превенциї затитосци и у єй лїченю при дзецох, та их од наймладшого возросту треба звикнуц же би ше шейтали з родичами, вожели на бицикли, а познєйше, кед придзе час, уписац их на даяки спорт, гоч яки, же би ше калориї котри ше уноша и потрошели, и же би їх рост и розвой мали одвитуюци напрям. Превенция затитосци и здрави звикнуца у костираню здобуваю ше у вчасним дзецинстве, а родичи маю главну улогу у тим. Гоч гражданє Сербиї вше худобнєйши, проблем затитосци при дзецох вше баржей виражени, цо обачлїве и у богатих жемох на заходзе. Вишивала я ручнїчок, завязал ше ґужнїчок. А хто же ми го розвяже, кед нїкого нє надраже? А хто же ми го розвяже, кед нїкого нє надраже? А хто же ми го розвяже, кед нїкого нє надраже? Мам шугая, мам красного, зоз валалу сушедного. Придзе вечар, слонко зайдзе, мнє у парку нє понайдзе. Придзе вечар, слонко зайдзе, мнє у парку нє понайдзе. Придзе вечар, слонко зайдзе, мнє у парку нє понайдзе. Зайц ме шачку, зайца хмари, знам я же ши гунцут стари. Нє будз смутни, застарани, ше ґужнїчок розвязани. Нє будз смутни, застарани, ше ґужнїчок розвязани. Нє будз смутни, застарани, ше ґужнїчок розвязани. Красна ноц за уживанє, били дзень за вишиванє. Вжала рано я ручнїчок, звязал ше ми заш ґужнїчок. Вжала рано я ручнїчок, звязал ше ми заш ґужнїчок. Вжала рано я ручнїчок, звязал ше ми заш ґужнїчок. Професор, аґроном, новинар. Юлиян Пап концом прешлого року наполнєл седем децениї живота. Дзешка праве у тим периодзе обявена и його нова кнїжка, зборнїк валалских дожицох бачи Дюри зоз Керестура под назву Правда иста, нїкому нє гутор, котру у едициї Одняте од забуца видало Дружтво за руски язик, литературу и културу. Даскельо мешаци пред тим у Руским слове обявена и його перша кнїжка пошвецена дзецом. Дзеци ше часто питаю же чом. Па медзи иншим ше ми дзеци, кед сом робел з нїма, та ше питали же, а чом же ше качка з воду мачка? И єска мнє пришло на розум же да я опишем же прецо. Та ево мой унук, вон зна то же чом, бо у кнїжки пише, вон то зна и на памят, але лєпше най вон пречита. Чом же била качка и жовти качатка гуторя лєм так: квак, квак, квак? Озда прето так же ше по английски качка гвари duck. Дакус нєзвичайне, да повем же сом ше дал зоз гумору на писанє писньох и приповедкох за дзеци. Я велї роки сом робел у Керестуре, окреме остатнї роки у школи. И то сом найволєл, цо сом старши, та сом найволєл робиц зоз найменшима дзецми. Поведзме, 9 роки сом робел у оводи. Значи, зоз предшколскима дзецми. И то мнє було уживанє. И просто сом видзел же цо дзецом ше найбаржей пачи. Анґлийски сом преподавал и, розуми ше, тоти приповедки, тоти писньочки, а и приповедки зоз анґлийского сом им, да бувем, и прешпивал, и преприповедовал, и цо я знам. Але сом и видумовал дзепоєдни приповедки и писньочки. Так же, наприклад, тото з анґлийского мам, же Pussycat, то би була Цица Маца у Лондону. Єст така писньочка, котра барз популарна. И я ю прешпивал. Вецка єст Mary Had a Little Lamb, цо значи Марча и баранче. Я то тиж на руски способ сом прешпивал єдноставно и то ше дзецом барз пачело. Тоти приповедки цо, гварим, даскельо мам ту, кажда ма свою правду. 2010. року перше вишла кнїжочка Ей, бул то кедиш красни час, а тераз, концом прешлого року, и Правда иста, нїкому нє гутор. Обидва у едициї Одняте од забуца, котру видава Дружтво за руски язик, литературу и културу. У поднаслове пише же то валалски дожица, а ми би доложели: дожити и видзени зоз авторового угла або куцика, полни з носталґию и оштроумнима замеркованями припатрача. Я то шицко слухал у свой час, давно, ище кед сом бул мали, часц того, гей, кед дїдове шедзели на дражи, кед було вецей часу у валалє, у народу, та старши людзе шедзели на дражи, на лавочки под ягоду, у хладку, дагдзе, и приповедали. И я, як мали хлапец, ше там любел вислуховац. Так же сом и у моту тей кнїжки и записал же шицко цо ту описане збуло ше гинто або нєдавно, алє правда иста. Голєм так приповедали нашо дїдове на лавочки под ягоду на драже, а потвердзели жени на праткох. Алє з конца на конєц валала кажди дацо додал и дацо однял и наказал же нїкому нє гутор. Прето же кнїжка и вола Правда иста, алє нїкому нє гутор. Як препорученє читательом видвоїме и слова рецензентох. Кнїжку треба пречитац нєлєм пре описани подїї, алє и пре язик хтори автор хаснує. То язик наших предкох, язични перли, яки праве ґу таким текстом и швеча, а хтори у тей кнїжки зачувани од забуваня. Як живот идзе напредок, идзе далєй, капу тоти старински слова, ево и занїманя, майстрове, таких вецей анї нєт, велїх нєт. И шицко прето уноши ше лєбо сербизми, лєбо анґлицизми, лєбо, нє знам, мадярски слова и так далєй. А тоти нашо старински слова єдноставно нє ставаю. Та прето сом думал же най голєм останє зазначене. Понеже велї млади тоти вирази нєшка нє знаю, я у тей своєй кнїжки, поведзме, я давал и толкованє за дзепоєдни слова. Цо то, на пример, гнєтка, цо то гетка, цо то, ево, мам ту позаписовано, цо то мигель, цо то шмикня, то велї млади нєшка анї нє знаю. На то ме спуцал, поведзме, кресцанка, цо то. То єдна вредна ґаздиня. Цо то гандровац, поведзме. Цо то, ево, наприклад, цо то нягац, забанац ше. Дакеди у валалє було вельо майстрох. Ния даєдни. Коваль, колєсар, муляр, маляр, цимерман, коминяр, шлосер, скравец лєбо шнайдер, аж и сабол. Ципелар, значи шуштер, кушнїр, столар лєбо тишлїр, кудзеляр, пинтер, кломфер, сияртов, штрангар, штрикер, фарбар, месар, минар, крупар, пекар, байбер, тарговец, сликер або фотоґраф, качмар и ище вельо того. Езермайстор Юлиян Пап, лєбо Бачи Дюра з Керестура, и далєй ослухує, зазберує и призначує приповедки з нашого каждодньового живота. Будзе ище читаня. Правда иста.